Pha salo Agartala Maharaja Bir Bikram Airport o manjakha khorokbrwi Bangladesh hani borok. Borokni yago manjakha chaya lama tei swnamjak Bharat hakotorni bijra Aadhaar card. Police ni swngphringmungo gosikha o khorokbrwi. Sal kisa swkang chaya lama tei Tripura ni border sijigwi hasteo phaimani yagulo Chennai o thangnani bagwi pha salo airport o thangmani hwnwi. Tamoni bagwi Bharat hakotor haphaimani, abono twi chaitogwi swngphwnigwi tongo tabuk airport thanani police. Tripura hasteo salbrumno border sichigwi chaya lama twi haphaio phatar hani borok. Pha salo Agartala Maharaja Bir Bikram Airport o khorokbrwi Bangladeshi manjakmani patimungo haino hai kubui wngkha hasteni lukurokni o koksilsamung. Chennai o thangnani naharmungo pha salo Agartala Maharaja Bir Bikram Airport o hapmani khorokbrwi wanjwi siklarok. Phiyaba birkhung khola o hapmani logi logino borokni Aadhaar card nugwi suspect wngkha borokno airport ni security in charge. Haiphano borokno romnani bagwi airport bisingo hap rwkha airport entrance ni security rok. Oboni yagulo borokno airport ni kaisa khotolo twlangwi swngjakha koklam. Phiyaba borokni kogo nukjakha kwbangma phellaimung. Paithago borokni yago naitugwi manjakha chaya lama twi swnamjak Bharat hakotorni Aadhaar card. Oboni yagulo airport thanani police ni yago yapharwi rwkha borokno MBB airport ni security. Oboni yagulo airport thanao tubui phaikha borokno police. আজকে সকাল 11টা নাগাদ আমাদের কাছে একটা খবর আসে। এয়ারপোর্ট যে ইমিগ্রেশন সেন্টার আছে, ওইখান থেকে আমাদের কাছে খবর আসে যে চারজন লোক ওরা চেন্নাই যাওয়ার জন্য প্লেনের টিকিট কেটেছে এবং তারা এমবিবি এয়ারপোর্টে ঢুকেছে। ওদের যখন বোর্ডিং পাস হচ্ছিল এবং security check up হচ্ছিল, তাদের সঙ্গে কথা বলে security officer, air MDR, ওনাদের সন্দেহ হয়। সন্দেহ হওয়ার কারণে ওনারা details check up করেন। Details check up করে জানতে পারেন যে ওনারা বাংলাদেশি। তখন আমাদেরকে ইনফরমেশন দেন। ইনফরমেশন দিলে আমরা গিয়ে ভেরিফাই করি ওনাদের যে ডকুমেন্টস দেখিয়েছেন এয়ারপোর্টে ঢোকার জন্য এবং ফ্লাই করার জন্য যে personal identity card দেখিয়েছেন, এটা হলো আধার কার্ড, ইন্ডিয়ান আধার কার্ড। এটা আমরা চেক করে দেখেছি, এটা ভুয়া, জাল। তো ওনারা স্বীকার করেছেন, চারোজনে স্বীকার করেছেন যে বাংলাদেশি। ওনারা 2-3 দিন আগে বাংলাদেশের এবং ইন্ডিয়ার যে বর্ডার আছে, বর্ডার ফেন্সিং ভেদ করে তারা অবৈধভাবে ইন্ডিয়াতে প্রবেশ করেছে এবং চেন্নাই যাওয়ার জন্য আজকে এয়ারপোর্টে এসেছে। Tamoni bagwi Bharat hakotor haphaimani, obono twi chaitogwi swngphinigwi tongo tabuk airport thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.